The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Dipa ni sarih zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Khampata sac ralkap nih hriamtlai phu chungtel ralkap paruk an tlaih hna i pali an thah hna. CDF Mindat le MTC MCF cu ṭangṭi in ral kan dohṭi lai tiah hmunkhat ah cathanh an chuah. MNDAA nih Tayincawng sakhan an lak chap. Lohkaing pawngkam ah sac ralkap sakhan pali lawng a tang cang. China Myanmar ramri kongah China le Myanmar cu ton biaruahnak an ngei. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat farm bawl ka si. Sagaing ramṭhen Khampat khuapawng ah sac ralkap nih hriamtlai phu chungtel ralkap paruk cu December ninga zan ah an tlaih hna. Palek pali cu hngawngtan in an thah hna i pahnih cu an luat tiah hriamtlai phu sinin theih a si. Khampat khua nichuahlei ah sentari a cawngmi hriamtlai phu chungtel ralkap paruk cu Khampat khua la ṭhan dingin rallam a sialmi sac ralkap nih an tlaih hna. Nizan December niruk zinglei ah ruak pali le a zammi pahnih lakah pakhat hmuh an si i a dang pakhat hi hmuh a si rih lo tiah an chim. Khampat khuami pakhat nih cun sac ralkap nih minung pali an thah hna tiin thawng theih a si i khuami cheukhat zong an zaam lio a si caah thawngpang fiang tein theih khawh a si lo tiah The Chin Post ah a chim ve. Kalaymyo le Mawleh khuapi ah a ummi sac ralkap 200 hrawng nih Khampat khuapi la ṭhan dingin timhtuahnak an ngeih caah Khampat khuami cheukhat zong a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Chin ramkulh khualipi Hakha MPT le Atom phone line a ngah lo lengah internet line zong a ngah lo tiah theih a si. Nihin December ni sarih zinglei ah MPT phone line le internet line a pit dih i pakhat le pakhat pehtlaih kan duh zongah phone chawnh khawh a si lo. Sac ralkap nih maw an phih asilole thlichia hran ruangah a rawh ti cu hngalh a si lo tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. MPT line a tlaunak hi zanṭim in maw a si, deilei in dah ti cu hngalh a si lo nain zingka tein hman khawh a si ti lo kong a chim chap. Cu ṭhiamṭhiam in Hakha khua chungah atom phone line le internet line a tlaunak zarhhnih hrawng a si cang i nihin tiang atom line a lami cheukhat cu Wi-Fi an hmang kho rih. VPN pehpiak lawngah tlawmpal te hman khawh a si i Messenger cakuatnak lawngah an hman khawh nain Facebook video hna cu zoh khawh a si lo tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Mindat peng mizapi ukhruainak phu sinah rian herh le ukhruainak kongkau ah a rami tualchung mi hna nih laksawng ah tangka san in ziknawhnak tuah lo dingin December ni ruk zanlei ah thanhnak an tuah. Mindat peng cheukhat khuami hna cu peng ukhruainak zungah an ra i report-nak ca an rak chiah tik le thil cangmi kongkau an rak chiah tikah cabawm chungah tangka an sanh i laksawng ah an rak put tawn tiah Mindat peng mizapi ukhruainak phu nih an langhter. Mindat peng mizapi ukhruainak phu sinah ukhruainak kongkau he pehtlai in zei bantuk laksawng hmanh i put lo ding le tuah lo dingin Mindat peng mizapi ukhruainak phu nih cun theihternak an tuah. Hramhram uknak a hram in bawmh ding le federal ram democracy rampi ser lio ah eihmuarnak le ningcang loin nawlngeihnak hman hrimhrim lo dingin Mindat peng mizapi ukhruainak phu nih cun an thanh. Chin ramkulh Tedim peng Taingen khua ah nihin December ni sarih zinglei ah sac ralkap le CDF CDMC Jinkar ah kahdohnak a chuak i Kalaymyo um sac ralkap nih hriamngan in kah an bawmh hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Nihin December ni sarih zinglei suimilam panga tluk ah kahdohnak a chuak i meithal puah thawng zong a than kong le ruah a sur caah minmei a tam i vanlawng a rat khawh lai lonak kong tualchung mi pakhat nih a chim. Taingen khua cu Kale, Falam, Hakha, Kale Tidim lam cungah a ummi a si i sac ralkap nih umhmun an khuarnak hmun a si. Tuzing kahdohnak ah Kale Sianghleiruun sianginn chungin sac ralkap nih hriamngan kah an bawmh hna tiah an chim. Kale Taingen Tidim motor lampi cu Chin ramkulh chaklei he pehtlaihnak lam a si i November ni 27 ah CDF CDMC Jin nih lam an rak kham. Chin hriamtlai phu CDF Mindat le Maraland Territorial Council cu nuhrin covo lak ṭhan dingin le a dikmi ramkhel a chuah ṭhannak ding caah ṭangṭi in hmunkhat ah ral kan dohṭi lai, tiah nihin December ni 7 ah thanhnak an tuah. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac uknak ṭhalo a hrambongh dingah CDF Mindat le MTC MCF cu a luancia November ni 30 ni thawk in kaphnih ṭuanṭi ding kong biachahnak an ngei. Cu pinah hramhram in nawlngeihnak latu sac uknak ṭhalo telin zei bantuk uknak paohpaoh a si ah mahte khuakhan lairelnak he tlukruannak telpi in biaknak le miphun he aa pehtlaimi vialte cu a hmasa ah chia lem loin nuhrin covo lak ṭhan ding kha a biapi ah chia in a dikmi ramkhel a chuah ṭhan khawhnak hnga ca tu ah ṭangṭi in hmunkhat ah ral kan dohṭi lai tiah an cathanh ahcun an langhter. A luancia zarh chungah CNA CNF hrihhawhnak in tuahmi Chinland Council tonpumhnak zongah CNC Mindat CDF Mindat cu kan i tel lai lo tiah Chin hriamtlai dang phu hnih hna he cathanh an rak chuah. Mizoram um Myanmar ralzaam kongah a ṭhat biknak in tawlrel dingah India Central cozah he a rauh hlan ah tonnak kan ngei lai tiah Zoram People's Movement ZPM party hruaitu le Mizoram ramkulh Chief Minister Pu Lalduhoma nih media ah a chim. Nizan December ni ruk ah ZPM party hruaitu Pu Lalduhoma nih cun Mizoram Governor Hari Babu Kambam sinah ZPM party cu cozah hruai kho dingin a tlamtlin kong official in ca a pek i Governor nih Pu Lalduhoma cu Mizoram Chief Minister rian a khinh colh ve. Pu Lalduhoma cu media nih ralzaam kong he pehtlai in bia an hal i India Central cozah nawlngeitu hna he Myanmar ralzaam kong le ram pahnih karlak policy kong ceihmainak ngei dingin New Delhi ah tlawn aa timh kong a chim i Myanmar ralzaam hna caah a si khawh chungin thazaang chuah aa zuam kong zong a chim chap. A voi kuanak ramkulh cozah hruaitu thimnak 2023 election ah Zoram People's Movement ZPM party nih MLA seat 40 a ummi ah seat 20 le seat 7 an lak i fiang tein teinak an hmuh. Thaizing December ni riat ah Pu Lalduhoma nih a hruaimi cozah thar cu Raj Bhavan ah biakamnak he lakluh an si lai. Sagaing ramṭhen Salinci khuapi palek sakhan in palek pakhat cu meithal pahnih lengah hriamnam zeimawzat he mipi sinah aa fonh tiah Ṭamancia hriamtlai phu Battalion 16 Company 4 nih an thanh. Salinci khuapi palek sakhan in palek Waisiancaw cu nizan December ni ruk zinglei suimilam pariat le cheu ah hriamnam i put in Ṭamancia hriamtlai phu sinah aa ap tiah an thanh. Palek Waisiancaw nih cun G3 pakhat, MA4 pakhat, kuanbawm nga, G3 kuanfang 81, M4 kuanfang 36, Inaga lungruk, puh kuan ruk, puh kuan kua, 40 mm lunghnih, kutcheh bom lungkhat, icon lungkhat, nam pakhat le kuankham angki zungkhat i put in mipi sinah aa fonh tiah an langhter. Mipi sinah aa fonhmi Waisiancaw sinah tangka sing 50 pek dingin timhlamhnak kan ngei i bawmhhalnak bawmhnak kan hal lio a si tiah Ṭamancia hriamtlai phu in hruaitu pakhat nih a chim. A rak i apmi palek cu ṭha tein zohkhenh a si i a himnak hmun pengkomh zongah ṭhialkam a si te lai tiah a chim chap. A liamcia August ni 24 ni ah Salinci peng Ceni project zung humhimnak latu palek pakhat zong G3 pakhat le hriam dang i put in ṭamancia hriamtlai phu sinah a rak i ap i tangka sing 50 an rak pek ve. Nyonglepin pengkomh Mung khuapi ah KNU Brigade 3 le sac ralkap kar kahdohnak ah ralbawi pathum telin ralkap 19 nih an hriamnam an chiah i an chungkhar minung 42 zong KNU sinah an i pe. Hriamnam tam ngai zong an lak khawh tiah KNU headquarters nih nizan December ni ruk ah an thanh. Mung khuapi chung Khamaya 99, Khamaya 90 Battalion headquarter pahnih telin sac ralkap sakhan pali cu KNLA hruainak in ṭangṭi phu nih a luancia December ni hnih zan ṭim ah an rak kah hna i December ni li zanlei ah sakhan a zate in an lak khawh. Cu sakhan kahdohnak ah cun hriamngan phun sarih, seh meithal pahnih le hriamhme tam ngai an lak khawh i Khamaya 90 chungah umhmun khuarmi Khalaya 84 in ralkap 19 nih hriamnam an chiah. Cu pinah ralkap 19 hriamnam he aa pemi an chungkhar minung 42 cu phunglam he aa tlak ning zohkhenh an si i hriamnam a chiami chungin ralbawi pathum zong an i tel tiah KNU headquarter nih an thanh. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak 2021 February nikhat in nihin December ni 6 tiangah dohthlennak ah a cawlcangmi hna le sualnak ngei lo tualchungmi an zate minung 4242 le fehternak tuah khawh rih lomi minung 500 hrawng cu an nunnak a liam cang tiah thongtla zohkhenhtu phu AAPP nih nihin December ni 6 ah an thanh. Cu pinah phungning loin tlaih a tongmi zate 25,059 an si i cu chungah minung 19,721 cu an hren rih hna. Hren a tong rihmi chungin minung 8,269 cu thong an thlak hna tiah theih a si. Phungning loin an tlaihmi hna chungin minung 5,788 cu an thlah ṭhan cang hna tiah AAPP nih cun an langhter. Sac ralkap nih hramhram in uknak an lak 2021 February ni khat in nizan December ni 6 2023 tiangah Pau dohthlennak ah aa telmi chungin minung 162 cu thihdan an pek hna tiah an thanh. Atu khawmhsuat khawhmi milu zat nakin a hmun taktak ah a thimi milu zat an tam deuh khomi a tam deuh khomi a si tiah AAPP nih cun an langhter chih. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac uknak tang rianṭuantu lakah phungbuar ruangah thongthlak a tongmi ralkap hlun vialte cu nihin December ni 7 ah an luatter dih hna i cu luattermi thongtla pawl cu an reng kaiter in ralkap ah an luhter ṭhan hna tiah Khat Media nih a ṭial. Nihin December ni 7 ah Min Aung Hlaing nih phungbuar ruangah thong a rak thlakmi cu a luatter ṭhan hna i a zaammi hna le zulhphung a zul duh lomi hna pinah rianṭuan chungah ralkap phung he aa kalh in khuasak a hmangmi vialte cu a chuahter dih hna i thonginn in chuahmi ralkap hlun pawl cu luatnak a hmuh luatnak an hmuh ni thawkin ralkap ah luhter colh an si. Ralkap an luh, a lut duh lomi cu a tang rihmi an sualnak he fonh in dantat an si lai tiah an langhter. Luatnak pekmi thongtla pawl cu tualchungmi bantukin aa umtermi ralkap pawl nih anmah le an umnak zung cio ah an kalpi hna i rengkaiter in hriamnam an tlaihter colh hna. Cu thongtla chuak pawl cu hriamnam he mipi lakah umter an timh hna tiah Khat Media nih cun a langhter. Thongchuakmi ralkap pawl cu zeibantuk phung hmanh nih a hren ti hna lo pinah zalennak an pek cangmi an si bantukin sualnak a phunphun an tuah ding a fian ruangah tualchungmi zong umkal ṭhutdir i ralring cio dingin thanhnak an tuah. Min Aung Hlaing nih luatnak a pekmi ralkap hlun pawl cu thongkhat leng an si lai tiah ralkap chung thawng petu nih an chim. Sian ramkulh Lohkai khuapi he meng hnih tluk aa hlatmi Tungchian sang thlanglei kam Tayincung number 4 sakhan cu Kokang ralkap MNDAA nih nizan December ni 6 zinglei suimilam 9 hrawng ah an lak khawh i sac ralkap caah a biapi ngaimi High Point tlangbo tlangbo zong a ningpi in an lak khawh tiah theih a si. Kokang hmunram chung um Lemiatna Pura sakhan tiah auhmi Tayincung cu sac ralkap caah a biapi ngaimi high point pakhat a si i cu tlangbo ahcun ralkap sakhan pali a um. A luancia December ni 3 ni ah MNDAA nih an rak kah i nihnih chung an kah hnu December ni 5 zanlei suimilam 3 le minute 28 ah Tayincung ah a ummi ralkap sakhan pathum cu an lak khawh. Cu pinah nizan December ni 6 zinglei suimilam 9 hrawng ah a tangmi sakhan pakhat zong an lak khawh ṭhan i ralkap nih caan saupi chung umhmun an khuar cangnak Tayincung cu a ningpi in MNDAA nih an lak khawhnak kong an thanh. Cu sakhan kahdohnak ah cun sac ralkap 11 an tlaih hna i an tlaihmi hna chungin kum upa ngai cangmi tar zong an i tel. MNDAA nih Tayincung sakhan an lak hnu in Lohkaing pawngkam chungah ralkap sakhan ṭha high point pawl a um ti lo i sakhan fa deuhmi pali lawng an tang cang tiah MNDAA nih an thanh. 1027 operation a kalpi cuahmahtu MNDAA, TNLA le AA hna nih nizan December ni 6 nikhat chungah sac ralkap caah a biapi ngaimi sakhan pali an lak khawh i Hongwizar hriamngan tel in hriamnam tam ngai an lak khawh pinah ralkap zeimawzat zong an tlaih hna tiah theih a si. Rohingya miphun cung i cihmih thahnawnnak an tuahmi ah ṭuanvo ngeitu bik Min Aung Hlaing tel in minung pasarih cu warrant chuahpiak dingin Myanmar Rohingya funtomnak phu UK nih Argentina biaceih zungah December ni 6 ah nawlnak an tuah. Rohingya miphun hna cungah thahnawnnak tuah dingin nawl a petu le Rohingya thong tampi a thattu cu Min Aung Hlaing a si ti a fiannak document tling tein an ngeihnak le Min Aung Hlaing telin minung pasarih cu warrant chuahpiak dingin nawlnak an tuahmi kong Myanmar Rohingya funtomnak phu hruaitu Tun Khin nih a chim. Rohingya miphun cungah thahnawnnak a tuahtu le nawl a petu hi ralbawi zik Min Aung Hlaing, ralbawi zik changtu Su Win, Deputy General Aung Zaw Zaw, General Mong Mong Su, Brigadier Aung Aung, Police Officer Chaw Che le khuate khuabawi Aung San Mya hna an si tiah an langhter. Rohingya thahnawnnak kong case hi a luancia June ni 6 ah Argentina khuapi Buenos Aires Federal biaceih zungah Rohingya mithmutu minung pasarih nih an rak chim. Rohingya miphun cungah cihmih thahnawnnak a tuahtu Myanmar ralkap hna cu dantat dingin Gambia nih UN biaceih zung sang bik ICJ ah 2020 November thla ah khan taza a rak cuai cang. China ram Beijing khuapi ah sac Foreign Minister Tan Sui le China Foreign Minister Wang Yi cu nizan December ni 6 ah ramri daihternak ding kongah tonbiaruahnak an ngei tiah sac nih an thanh. Cu tonbiaruahnak ahcun China-Myanmar ramri humhimnak le daihternak kong lawng si loin rithaisii cawkzorhnak, minung cawkzorhnak le online in tangka hlennak vialte a hrambongh ding kong zong an ceih. Cu pinah rampi pahnih i pehtlaihnak kongah a dik lomi thawngpang a chuak tawnmi kongah media rianṭuannak thazaang ṭhawnter ding kong zong an ceih chih tiah an langhter. China Foreign Minister nih Myanmar ram i ukhruainak hmunram fekfuan an ngeihmi kong ah upatnak a pek hnanak kong le Myanmar ram chungah hnahnawhnak an chuahter lo ding kong a chim. Cu pinah Myanmar ram he aa tlakmi ṭhanchonak le rampi sersiamnak lampi an i thimnak kongah lungtlinpinak an ngeihmi fehternak kong zong a chim tiah sac nih cun a langhter. Sac lei zong nih Myanmar China ramri chawlehnak phunphun le China Myanmar pehtlaihnak caah tlanglawng lam cawh ding le electric thazaang ṭhawnternak kongah ṭuanṭi dingin timhlamhnak an ngeihmi kong cu a chim ve. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.